Sujud. Bagaimana kau hendak bersujud pasrah, sedang wajahmu yang bersih sumringah, keningmu yang mulia dan indah, begitu pongah minta sajadah agar tak menyentuh tanah. Apakah kau melihatnya seperti iblis saat menolak menyembah bapamu dengan congkak? Tanah hanya patut diinjak, tempat kencing dan berak, membuang ludah dan dahak, atau paling jauh hanya lahan pemanjaan nafsu, serakah dan tamak. Apakah kau lupa bahwa tanah adalah bapa dari mana ibumu dilahirkan? Tanah adalah ibu yang menyusuimu dan memberi makan. Tanah adalah kawan yang memelukmu dalam kesendirian, dalam perjalanan panjang menuju keabadian. Singkirkan saja sajadah mahalmu, ratakan keningmu, latakan heningmu, tanahkan wajahmu, pasrahkan jiwamu. Biarlah rahmat agung Allah membelaimu dan terbanglah kekasih. Bagimu kutancapkan kening kebanggaanku pada rendah tanah. Telah kuamankan sedapat mungkin imanku, kuselamatkan Islamku. Kini dengan segala milikmu ini kuserahkan kepadamu, Allah, terimalah. Kepala bergengsi yang terhormat ini, dengan kedua mata yang mampu menangkap gerak-gerik dunia, kedua telinga yang dapat menyadap kersik-kersik berita, hidung yang bisa mencium wangi parfum hingga borok manusia, mulut yang sanggup menyulap kebohongan jadi kebenaran, seperti yang lain hanyalah sepersekian percik tetes anugerahmu. Alangkah amat mudahnya engkau melumatnya, Allah. Sekali engkau lumat, terbanglah cerdikku, terbanglah gengsiku, terbanglah kehormatanku, terbanglah kegagahanku, terbanglah kebanggaanku, terbanglah mimpiku, terbanglah hidupku. Allah, jika terbang, terbanglah. Sekarang pun aku pasrah asal menuju haribaan rahmatmu. Sajak cinta. Cintaku kepadamu belum pernah ada contohnya. Cinta Romeo kepada Juliet, si Majnun Kais dengan Laila, belum apa-apa. Temu pisah kita lebih bermakna dibanding temu pisah Yusuf dan Zulaikha. Rindu dendam kita melebihi rindu dendam Adam dan Hawa. Aku adalah ombak samudramu yang lari datang bagimu, hujan yang berkilat dan berguluh mendungmu. Aku adalah wangi bungamu, luka berdarah-darah durimu, semilir sampai badai anginmu. Aku adalah kicau burungmu, kabut puncak gunungmu, tuah tenungmu. Aku adalah titik-titik hurufmu, huruf-huruf katamu, kata-kata maknamu. Aku adalah sinar silau panas dan bayang-bayang hangat mentarimu, bumi pasrah langitmu. Aku adalah jasad ruhmu, fayakun kunmu. Aku adalah A-K-U-K-A-U-mu, kaum. Syahadat. Inilah kesaksianku,
Inilah pernyataanku, inilah ikrarku. La ilaha illallah. Tak ada yang boleh memperhambaku kecuali Allah. Tapi nafsu terus memperhambaku. La ilaha illallah. Tak ada yang boleh menguasaiku kecuali Allah. Tapi kekuasaan terus menguasaiku. La ilaha illallah. Tak ada yang boleh menjajahku kecuali Allah. Tapi materi terus menjajahku. La ilaha illallah. Tak ada yang boleh mengaturku kecuali Allah. Tapi benda mati terus mengaturku. La ilaha illallah. Tak ada yang boleh memaksaku kecuali Allah. Tapi syahwat terus memaksaku. La ilaha illallah. Tak ada yang boleh mengancamku kecuali Allah. Tapi rasa takut terus mengancamku. La ilaha illallah. Tak ada yang boleh merekayasaku kecuali Allah. Tapi kepentingan terus merekayasaku. La ilaha illallah. Hanya kepada Allah aku mengharap. Tapi kepada siapapun, Masya Allah, aku mengharap. La ilaha illallah. Hanya kepada Allah aku memohon. Tapi kepada siapapun, Masya Allah, aku terus memohon. La ilaha illallah. Hanya kepada Allah aku bersimpuh. Tapi kepada apapun, Masya Allah, aku terus bersimpuh. La ilaha illallah. Hanya kepada Allah aku bersujud. Tapi kepada apapun, aku terus bersujud. La ilaha illallah. Masya Allah. Hanin, mestinya malam ini bisa sangat istimewa seperti dalam mimpi-mimpiku selama ini. Kekasih, jemputlah aku. Kekasih, sambutlah aku. Aku akan menceritakan kerinduanku dengan kata-kata biasa. Dan kau cukup tersenyum memahami deritaku. Lalu kuletakkan kepalaku yang penat di haribaanmu yang hangat. Kekasih, tetaplah di sisiku. Kekasih, tataplah mataku. Tapi seperti biasa, sekian banyak yang ingin ku katakan tak terkatakan. Sekian banyak yang ingin ku adukan diambil alih oleh air mataku. Kekasih, dengarlah dadaku. Kekasih, bacalah air mataku. Malam ini belum juga seperti mimpi-mimpiku selama ini. Malam ini lagi-lagi kau biarkan sepi mewakilimu. Dan itu kalau saya baca sekarang, kok ya masih seperti bikinan saya sekarang. Jadi saya bingung ini, apa saya yang gila apa negeri ini yang gila. Mana ada negeri sesubur negeriku, kata saya pada waktu itu 20 tahun yang lalu. Mana ada negeri sesubur negeriku. Sawahnya tak hanya menumbuhkan padi, tebu dan jagung, tapi juga pabrik, tempat rekreasi dan gedung. Perabot-perabot orang kaya di dunia dan burung-burung indah piaraan mereka berasal dari hutanku. Ikan-ikan pilihan yang mereka santap bermula dari lautku. Emas dan perak perhiasan mereka digali dari tambangku. Air bersih yang mereka minum bersumber dari keringatku.
Mana ada negeri sekaya negeriku, majikan-majikan bangsaku memiliki buruh-buruh mancanegara. Brankas-brankas bank ternama di mana-mana menyimpan harta-hartaku. Negeriku menumbuhkan konglomerat dan mengikis habis kaum melarat. Rata-rata pemimpin negeriku dan handai taulannya terkaya di dunia. Mana ada negeri semakmur negeriku. Penganggur-penganggur diberi perumahan, gaji dan pensiun setiap bulan. Rakyat-rakyat kecil menyumbang negara tanpa imbalan. Rampok-rampok diberi rekomendasi dengan kop sakti instansi. Maling-maling diberi konsesi. Tikus dan kucing dengan asyik berkolusi. 20 tahun yang lalu. Kalau Beno masih ingat, ini juga saya tulis pada waktu itu dan saya baca pada waktu itu. Tadi negeriku sekarang di negeri amplop. Di negeri amplop Aladin menyembunyikan lampu wasiatnya. Malu. Samson tersipu-sipu, rambut keramatnya ditutupi topi. Rapi-rapi. David Copperfield dan Houdini bersembunyi rendah diri. Entah andai kata Nabi Musa bersedia datang membawa tongkatnya. Amplop di negeri amplop mengatur dengan teratur. Hal-hal yang tak teratur menjadi teratur. Hal-hal yang teratur menjadi tak teratur. Memutuskan putusan yang tak putus, membatalkan putusan yang sudah putus. Amplop menguasai penguasa dan mengendalikan orang-orang biasa. Amplop membeberkan dan menyembunyikan, mencairkan dan membekukan, mengganjal dan melicinkan. Orang bicara bisa bisu, orang mendengar bisa tuli, orang alim bisa nafsu, orang sakti bisa mati. Di negeri amplop mengamplopi apa saja dan siapa saja. Kalau di dalam dunia akademisi, Timur, Sitok, itu dokter. Saya mungkin dukun apa-apa gitu. Mereka berdua bikin resep untuk ditukarkan di apotek. Saya bisa beli di kaki lima. Puisi-puisi saya namakan puisi balsem. Anda senang sekali, merasa tercerahkan sebentar, nanti pening lagi. Daripada membaca Indonesia pusing-pusing, mari menghibur diri dengan puisi balsem. Ini agak baru ini. Negeri hahahihi. Bukan karena banyaknya grup lawak, maka negeriku selalu kocak. Justru grup-grup lawak hanya mengganggu dan banyak yang bikin muak. Negeriku lucu dan para pemimpinnya suka mengocok perut. Banyak yang terus pamer kebodohan dengan keangkuhan yang menggelikan. Banyak yang terus pamer keberanian dengan kebodohan yang mengharukan. Banyak yang terus pamer kekerdilan dengan teriakan yang memilukan. Banyak yang terus pamer kepengecutan dengan lagak yang memuakkan. Penegak keadilan jalannya miring. Penuntut keadilan kepalanya pusing. Hakim main mata dengan maling. Wakil rakyat baunya pesing. Kalian jual janji-janji untuk menebus kepentingan sendiri. Kalian hafal pepatah petitih untuk mengelabui mereka yang tertindih. Pepatah petitih. Anjing menggonggong kafilah berlalu, sambil menggonggong kalian terus berlalu. Ada udang di balik batu, udang kepalanya batu. Sekali dayung 2 pulau terlampaui, sekali untung 2 pulau terbeli.
Gajah mati meninggalkan gading, harimau mati meninggalkan belang, kalian mati meninggalkan hutang. Hujan emas di negeri orang, hujan batu di negeri sendiri. Lebih baik, yuk hujan-hujanan caci maki. Aku masih sangat hafal nyanyian itu. Aku masih sangat hafal nyanyian itu. Nyanyian kesayangan dan hafalan kita bersama sejak kita di sekolah rakyat. Kita berebut lebih dulu menyanyikannya ketika anak-anak disuruh menyanyi di depan kelas satu persatu. Aku masih ingat betapa kita gembira saat guru kita mengajak menyanyikan lagu itu bersama-sama. Sudah lama sekali. Pergaulan sudah tidak seakrab dulu. Masing-masing sudah terseret kepentingan sendiri. Atau tersihir pesona dunia. Dan kau kini entah di mana. Tapi aku masih sangat hafal nyanyian itu, sayang. Hari ini ingin sekali aku menyanyikannya kembali bersamamu. Indonesia tanah air beta, pusaka abadi nan jaya. Indonesia